Tallinn alustanud aktiivselt tänavate puhastusega. Tänaseks päevaks me oleme 2000 tonni pühkmeid juba tänavatelt kokku korjanud. See on umbes 60-65% kogu pühkmetes, mida me igal aastal oleme kokku korjanud. Samuti alustasime sellel aastal palju varem tänavate kastmisega, aga alati ilmastik ei luba meil tänavaid kasta. Ja tehnoloogia on siis selline, et me peame kõigepealt tänavalt pühkmed ära koristama, renslitest ära koristama, alles siis saame veega hakata tänavaid puhastama. Samuti oleme alustanud bussioote paviljonide pesemisega. Need pingid, mis bussioote paviljonides on, pestakse iga päev seebivee lahusega. Tänavatele me lihtsalt laseme autodest tavalist vett. Nii et ma loodan, et Tallinna õhk saab puhtamaks. Kahjuks on inimestel veel palju nael kumme all ja Maanteeamet ütles, et võiks nagu aprilli lõpuni sõita. Mina seda ei arva. Ma arvan, et mida vähem täna nael kumme linnas ringi liigub, seda puhtam meie õhk on ja seda vähem me peame koristama. Me iga aasta veame asfaldi tükke ära 200-300 autokoormat, mis on tänavatelt üles tulnud just nael kummide kasutamisega. Inimesed peaksid mõistma, et praegu kui autod seisavad, võiks nendel suverefid alla vahetada, sest et ega ilmad enam väga hulluks ei lähe. Ja kui tekib mingisugune liikumispiirang üldse Eestis, siis autod jäävad veel kauemaks seisma, võib-olla alles saab mais või juunis hakata naelrefe vahetama, aga siis on juba lootusetult hilja ja me hingame edasi seda rasket õhku sisse, mida me ise põhjustame.